Thailand is in the grip of a youthful uprising. Inspired by Hong Kong, students armed with umbrellas and ideals have been taking on a military-backed government and a once untouchable monarchy. What we're seeing here is an epic battle between two competing visions for Thailand. These youngsters are determined that their demands for reform of everything, including the monarchy, are both heard and acted on, and they're up against an establishment that is determined to keep Thailand stable, conservative, and with the monarchy and military at the very top. Over the 20 years I've been reporting from Thailand, there have been two constants. An army that won't stay out of politics and a revered monarchy whose actions cannot be questioned. Even today, the laws here limit what we can safely say about the royal family. King Vajiralongkorn, who came to the throne 4 years ago, is on paper a constitutional monarch, like Britain's Queen Elizabeth. In reality, though, he has far more power, and he's been using it in alarming ways. Some Thais fear he wants to take the country back to the absolute monarchy of his forefathers, when the king's word was the law. Palm is a 21-year-old student on her way to yet another protest in Bangkok's Old Royal Quarter. ประเทศเรามีการทำรัฐประหารมาไม่รู้กี่รอบแล้วทำไมปัญหาต่างๆมันยังไม่ถูกแก้ได้เท่าที่สมควรเท่าที่ควรสักทีแล้วพอเราลองมองไปลึกๆเราจะเห็นว่ามีอำนาจหนึ่งที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องและเป็นอำนาจใหญ่มากสถาบันพระมหากษัตริย์ควรจะมีการถูกพูดถึงหรือถูกตรวจสอบมาตั้งนานแล้ว We've come to Democracy Monument, which marks the end of the absolute monarchy 88 years ago. The democracy it promised never took root here. This is an outspoken generation, informed and mobilized through social media, taking the Hunger Games salute as their own symbol of defiance. They want the king's power to be accountable, and they want the freedom to speak out without the threat of reprisals. Palm reminds the crowd of the incident which helped to ignite these protests back in June. The abduction and presumed murder in Cambodia of an exiled young activist called Vanchalam. Vanchalam's sister Jen is here too, trying to keep up the public interest in his case. คือพี่ได้ยินเสียงว่าปั้งปั้งได้ยินประมาณนี้แล้วก็ได้ยินว่าโอ๊ยหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกแล้วก็โอ๊ยหายใจไม่ออกโอ๊ยหายใจไม่ออกอยู่อย่างเงี้ยแล้วแต่เราอ่ะเข้าใจว่าเขาโดนรถ Jen was talking on the phone to her brother when he was dragged off the street and into a black SUV. แล้วเราได้ยินเสียงคนพูดกันภาษากัมพูชาประมาณ 3-4 คนนะพูดแต่เราไม่รู้ว่าอะไรเราก็เข้าใจว่าเป็นไทยมุงเราก็คิดว่าเกิดอุบัติเหตุจริงๆแต่เราไม่คิดเลยว่า
มันจะเป็นการอุ้ม Wanchalerm had fled to Cambodia after the coup 7 years ago and kept up a barrage of cheeky social media posts parodying Thailand's military rulers. บักประยุทธ์มึงกลับไปเล่นบวกน้ำคุ้ยบ้านมึงไปยับ ถ้าคนรู้จักต้าหรือไปดูตาม Facebook ต้าจะไม่ใช่สายฮาร์ดคอร์นะคะต้าจะเป็นคนที่ออกในวิจารณ์ในเชิงตลกขำขันแล้วก็ไม่มีเรื่องคดี112พี่ก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วต้าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็เลยไม่รู้ He was the 9th exiled activist to disappear in the past 4 years. The mutilated bodies of 2 of them were discovered on the banks of the river Mekong. All of them were known critics of the monarchy, driving home the dangers of speaking out on this issue. Thailand's rapid transformation into a modern urban nation has brought impressive prosperity, but also created one of the world's most unequal societies. A bolder, more inquiring young generation is now questioning how and why their country has turned out like this. Here, Palm is leading a letter-writing campaign directed at the king, demanding that he accept limits on his wealth and power. ควรเท่ากันมานานแล้วค่ะนี่คือสิ่งที่เรามองมานานแล้วแต่ว่ามันเป็นเรื่องของมันยังไม่มีใครกล้าที่จะพูดหรือออกมานำพอมันมีคนนำออกมาแล้วอย่างหนูไม่คิดว่าวันหนึ่งหนูจะกล้ามาพูดเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างจงแจ้งหรืออยู่ในพื้นที่สาธารณะแบบนี้มันเกิดความเปลี่ยนแปลง Change, though, is not welcomed by all. Royalism has many passionate adherents here. They're now mobilizing to take on the student movement, dressed in royal yellow, holding aloft portraits of the king and his much-loved father. King Bhumibol, or Rama IX, reigned for 70 years and achieved cult-like popularity with his modest lifestyle and his strong sense of duty. His son is a very different personality. But in this crowd, respect for the institution endures. They can't accept all the accusations they've heard against the king. ตอนนี้พวกเขาถูกเบรนวอชไปหมดแล้วพวกเขาถูกล้างสมองด้วยเฟกนิวเฟกดาต้าที่เต็มโซเชียลไปหมดเขาเกิดไม่ทันพวกเราอย่างพวกเราเกิดก่อนเนี่ยเราได้เห็นตอนที่คิงรามาเดอะไนน์ได้ทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยเหลือประเทศชาติสิ่งที่เราพยายามทำก็คือการออกมาแสดงพลังเพื่อให้เขาหันกลับมาฟังเสียงเราบ้าง Why don't you support their demand for a monarchy that's just a bit limited, and then you'll be giving them what they say they want? จะไปจำกัดท่านทำไมในเมื่อท่านไม่เคยใช้สิทธิ์ของท่านในการทำร้ายอะไรใครนะครับสิทธิของท่านที่มีมากเกินไปตลอดมาท่านใช้เพื่อช่วยพวกเรามาตลอด That's not the only obstacle to the students' dreams of reform. Beyond this barricade is Thailand's parliament. It's packed with military loyalists. Yet it's the only place where changes to the political system can happen. And right now, they can't get there. Well, these protesters are now trying to pull
away at this concrete barricade to make a way through. And they are spraying water cannon. It's laced with chemicals, so you can really smell the tear gas in it. And these protesters want to get through to Parliament because that's where the reforms they're demanding are supposed to be discussed. They're worried that in Parliament dominated by the military-backed party, their reforms are just going to be swept aside. That's why they're staying put. And you can see how determined they are. But they're fighting a formidable establishment which has ruled Thailand for most of the past century. How can they overcome such entrenched power? เราต้องการเรียกร้องในสิ่งที่ถูกต้องหรือเราอยากให้สังคมนี้มันมีความเท่าเทียมหรือเรียกร้องให้มันดีขึ้นกว่านี้ถ้าคุณจะบอกว่าเรากบฏงั้นเราก็เป็นกบฏต่อความไม่ดีหรือเปล่าคะเพราะว่าในสิ่งที่เด็กๆเขาต้องการออกมา As they feared, the old men of Parliament, many of them unelected senators, threw out all but the mildest reforms. While outside, it was chaos. The activists had brought up giant inflatable ducks to shield themselves from the water cannon and to ridicule the police. เป็ดเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนเป็นการรักษาความปลอดภัยการ of people ใช่เป็นการที่แบบช่วยปกป้องไม่ให้พวกแก๊สน้ำตาหรือว่าน้ำอะไรที่เจ้าหน้าที่เขาสาดมา The ducks made another appearance outside Thailand's largest bank. The king is the main shareholder. Palm was there too, sporting a new haircut. But in targeting the king so directly, they are taking a serious risk. Not so much from the police, who stayed well back this time, but behind them is the king and the Thai army, which is sworn to defend the monarchy above all else. That partnership is even tighter now. This monarch sees himself as a warrior king, and he's folded some of the best military units into his own personal royal guard. ถามว่ากลัวไหมอันนี้หนูยอมรับเลยนะคะว่ากลัวทุกคนมีความกลัวเหมือนกันทุกคนเหมือนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรากำลังสู้อยู่กับอะไรอยู่เรากำลังสู้อยู่กับที่เขามีข้อกฎหมายเขามีกองกำลังเขามีทุกอย่างแต่เราเนี่ยเรามีประชาชนเรามีเป็ดยางเรามีแค่อุดมการณ์ของเราที่เราต้องการเปลี่ยนแปลง Palm hasn't been arrested yet, but many other protesters have. She's come here tonight to meet one of them, who's also a bit of a hero, not just to her, but to many young activists. Hockey is a founder member of the band Rap Against Dictatorship. เราเห็นเข้ามาภายในคือแบบรู้สึกว่ากล้ากันมากๆอะแล้วตอนนั้นเรายังเด็กเราก็แค่รู้สึกว่าเห็นเขาพี่เขาแบบเก่งเป็นไอดอลอะไรเงี้ยจนวันนึงแบบได้นำมาทำงานตรงนี้แล้วก็จริงๆก็เห็นพี่เขาในกลุ่มอะค่ะได้ทำงานร่วมกันแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันคือ Tonight, he's reliving his arrest after he'd performed at a protest in July. ก็นั่นนะขอตำรวจอ่านหมายสารตึ๊ดเปิดโทรศัพท์ให้ทนายฟังนู่นเข้าบ้านนิดนึงนะฮะก่อนจะไปตอนแรกเขาจะให้จอดรถหน้าหมู่บ้านแล้วก็ไปสภ.พื้นที่เลยผมบอกไม่ได้พี่
แต่งตัวไม่เท่ผมขอเข้าบ้านนิดนึงเปลี่ยนชุด He makes light of it here, but the charge is sedition. That's up to 7 years in jail. Hockey is one of more than 40 activists charged under this sweeping national security law. Others are being prosecuted under the notorious lèse-majesty law, with its secret trials and even tougher sentences. Most have been released on bail, but only to face even more charges. ประเทศที่รัฐบาลไม่มีใครกล้าลบหลู่ประเทศที่มีกฎหมายไว้ให้ตำรวจข่มขู่ประเทศที่คนมีความคิดต้องพากันแซงว่าหลับอยู่ These are the kinds of injustices Rap Against Dictatorship featured in their first withering song, Protect Kumi, What My Country's Got, which captured the rebellious mood of this generation. The song has been viewed more than 90 million times on YouTube. การโดนจับเป็นแค่ช่วงเวลาเดียวครับออกมาผมเพิ่งเหิมกว่าเดิมด้วยซ้ำผมรู้สึกว่ามันเอากฎหมายมาแกล้งเราไม่ได้อีกแล้วว่าประเทศกูมีของ IAD เนี่ยมันอาจจะไปจุดในถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะแล้วก็ทำให้เราได้คนรุ่นเดียวกันลุกขึ้นมาพร้อมกันมีพลังเพิ่มขึ้นในการที่จะเปลี่ยนประเทศนี้สักทีแล้วก็ทำให้คำว่าให้มันจบที่รุ่นเรามีพลังมากขึ้นไปอีกเราชอบนั่งนับวันประเทศกูมีประเทศกูมีประเทศกูมี Thai history, though, carries ominous warnings for today's students. Especially here at Thammasat, one of the country's top universities. จึงมีหน้าที่และความรับผิดชอบที่จะต้องนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ The king has come here to hand out diplomas to graduates, keeping up a long tradition which helps build a bond between the monarchy and younger generations. But in this era of dissent, not everyone is following the official script. Well, this innocuous little ceremony on the sidelines of the main graduation proceedings here at Thammasat is actually a pretty extraordinary act of defiance, something almost unthinkable even a year ago. These young people have been symbolically taking their diplomas from these cardboard cutouts who are of some of the most notorious anti-monarchy activists, dissidents, many of them in exile, instead of taking it from the king. A harmless enough gesture, you might think. But the sports field behind them tells a different story. The assault began just after daybreak, and for an hour there was heavy but wild firing, with all sorts of weapons being used. 44 years ago, police and royalist vigilantes attacked this campus with savage force. After students had been accused of mocking the then crowned prince, today's king. They were allowed to drive onto the campus while the attack was underway. Dozens died. Some were horribly lynched. It's an episode that's imprinted on the minds of today's activists and in their songs.พยายามมาอย่างสันติวิธีที่สุดเราพยายามเซฟประชาชนเซฟมวลชนของเรามากที่สุดเพราะเราก็เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านๆมาคือมันมีความรุนแรงเกิดขึ้นมาโดยตลอดจากภาครัฐเองหรือว่าบุคคลอื่นที่มีส่วนทำให้นักศึกษาที่เขาออกมาเรียกร้องตอนนั้นเสียชีวิตเรามองว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องและตอนนี้เราก็ยังจับคนผิดหรือคนที่กระทำอะไรแบบนั้นมาไม่ได้ The
The last absolute monarch in Thailand was crowned 95 years ago. He abdicated 10 years later, his powers already limited. But some of the trappings of absolute monarchy have been carried over even into this century. Kings are seen as above criticism. So the unvarnished jokes and comments about the current king heard at the protest rallies have infuriated his supporters. นี่คือการปฏิรูปรวมทั้งพฤติกรรมที่พวกคุณแสดงออกเช่นขบวนรถพระราชนีเสด็จผ่านด้วยมารยาทคนไทยก็หลบให้แต่คุณไปล้อมคุณชูนิ้วกลางให้พระราชินีขบวนรถพระราชินีนี่แหละคือการปฏิรูปรวมทั้งการที่คุณเวลาพระมหากษัตริย์เสด็จที่ไหนนะคุณไปยั่วยุไปให้ร้ายบอกว่าจะยกพลไป The sudden wave of anti-royal sentiment over the past year caught royalists off guard. But their morale has been lifted by the king's decision to be more visible in recent months, after spending most of his reign living overseas in Germany. The king has responded by abandoning his normally stiff and stern public persona and going on a series of very high-profile walkabouts like this one, allowing the Thai people to get really close to him for the first time. They reach out to touch the royal couple for good luck. We are but dust under the feet of the king, as the Thai saying goes. Warongdekit Vikram is there and gets a personal word of thanks from the monarch for his pro-palace activism. He's now leading a campaign to get the draconian lèse-majesté law used more frequently against the protest leaders. แต่อย่าลืมว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยใช้คำที่หยาบมากปล่อยเฟกนิวกล่าวหาพระมหากษัตริย์ในหลายๆเรื่องโดยที่ไม่ใช่เป็นเรื่องจริงเชื่อว่าการปกป้องสถาบันด้วยกฎหมายแบบนี้มันเป็นหลักสากลในทุกๆประเทศที่มีประมุขแห่งรัฐที่เป็นพระมหากษัตริย์ผมเชื่อว่าถ้าคนอังกฤษไปด่าองค์ควีนอลิซาเบธด้วยภาษาแบบนี้ผมว่าติดคุกไปนานละ But that's just not true, because in Britain you can say pretty much what you want about the Queen and you won't go to prison. It's very different from the situation here in Thailand. คือเอาง่ายๆเรามองถึงหลักการที่เขากระทำถามว่าเขาสมควรไหมที่จะใช้คำหยาบขนาดนี้แบบต่อเนื่องแม้แต่คนไทยส่วนใหญ่ยังรับไม่ได้เพราะเอางี้เราไม่ต้องมาดูว่าช่วงเวลาคุณจะติดคุกนานเท่าไหร่อันนั้นไม่เป็นไรแต่ถามว่าอย่างนี้สมควรไหมที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษ These young Thais don't care about being appropriate. Shocking their elders with their gestures and language, that's the point. They've already shattered a once unbreakable taboo against even discussing the monarchy. ผมว่าเด็กรุ่นใหม่เผลอๆแบบผมว่าเขายิ่งกับพวกเราอีกเขาถามเลยเขาสวนทันทีได้เลยโดยที่เขาต้องการคำตอบเลยผมเชื่อว่าคนรุ่นก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บางคนหลายๆคนไม่เข้าใจด้วยซ้ำเจอการสวนกลับแบบคำถามเขาว่าเลยว่าไม่มีมารยาทก่อนเลยแต่เขาตอบคำถามนั้นไม่ได้หรือหลายๆเรื่องที่เขาถามที่เด็กรุ่นใหม่ถามขึ้นมาเขาตอบคำถามนั้นไม่ได้เพราะเขาไปติดอยู่แค่ว่าเด็กไม่มีมารยาททำแบบอำเภอใจก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ย Well, this is pretty extraordinary. This demonstration has come right up to the gates of the Royal Palace, perhaps the most sacred location for Thailand's monarchy. Now, by making demands of their king, by insisting he change his ways, these mainly young activists opposing the kind of challenge that this powerful, untouchable institution has never faced before.เพราะที่พวกเราเคลื่อนไหวมามันแสดงให้เห็นแล้วค่ะว่าเขาไม่เคยรับฟังเสียงของประชาชนเลย
This is a battle over what it even means to be Thai. The king praises his loyalists for upholding what he calls true Thainess. The activists say that nothing, not even his hallowed status, is sacred. By the end of last year, the protests subsided as Thailand faced a resurgence of COVID-19. But the gulf between these two visions for Thailand is impossibly wide. And for now, it can't be bridged.